Kulak burun boğaz polikliniklerine gelen hastaların bir kısmı evde yataklara ayırdık. Ayrı odalarda yatıyoruz. Buna rağmen eşimin horlamasından uyuyamıyorum. Bu aile saadetimizi olumsuz yönde etkiliyor doktor bey. Ne olur bize bir çare bulun. Pek de seyrek değil bu duyduğumuz şikayetler. Horlama horlayan kişinin hissetmediği, çoğunlukla hissetmediği ama yanında yatan veya evde bulunan diğer kişilerin çok rahatsız olduğu bir sorundur. Ancak horlayan kişinin sıkıntısı sabah uyandığında başlayacaktır. Çünkü horlayan kişi kaliteli bir uyku uyumadığı için ne kadar uzun süre uyursa uyursun, uyumamış gibi, dinlenmemiş gibi ve yorgun uyanacaktır. Gün içerisinde de uykululuk halinden ötürü bazı sorunlar yaşayacaktır. Bunlardan en önemlisi iş verim kaybı ve işine adapte olamamaktır. Hatta unutkanlık vesaire gibi başka sorunlarla da karşılaşacaktır.